Yẹ, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa hia bota, wa ba van, wa be vbene ẹghẹ khare vbe eke ne uwa ye vbe odọ. I vbe rre o, mẹ ne ovbi uwa, ọtẹn uwa, ọse uwa, Osazẹmẹ ne ovbi Ẹdigi ne ọ yan Ibudẹdo TV. I vbe rre ne ima do zio, ne ima do guan, orhuọn ọkpa ẹwaẹn, ne ima do vbe wan kugbe. Emwi ne I khian zẹgiẹ guan kan ne ima ka na erhunmwu nẹ, Baba, wẹ sẹ oyọ, wẹ kpọnmwẹ wẹ ghẹ. U na vbe do rhie ẹdẹ ne ọ ta ne ima, u na vbe do rhie ẹna ne ima, ne ima ya ghọghọ. Bible wẹ, "This is the day the Lord has made, we rejoice and be glad in it." Baba, wẹ sẹ, ẹdẹ na, ẹdẹ ne ọ gbe na, ẹdẹ oghọghọ ọre nọ. Ọ si ẹko wa, isi ma ọyẹnmwẹ rhunmwuda emwi hia ne ọ ho ne ima. Wẹ sẹ Baba, wẹ sẹ oyọ, wẹ kpọnmwẹ wẹ Baba, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, wa ghẹ gu ighẹ wa na, nọ wa vbe ghe mwẹ na, ne ọ gu mwẹ ghọghọ, gu mwẹ ghọghọ, rhunmwuda wẹ ẹko kakabọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, erriọ ye, ne ọ wa ne uwa, ẹ ghi vbe uwa. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, emwi a ka zẹ, emwi a zẹgiẹ vbe do guan yan, ọre otuẹ ne a tuẹ vbe Ẹdo. Otuẹ ne ima nẹ do tuẹ. Ukhu ọkpa vbe usun otuẹ ne a tuẹ vbe Ẹdo ọre nọ. Ukhu ne a tuẹ, ukhu ne a tuẹ na gha re ẹgbẹ ughughan, iran mwẹ ukhu ne iran tuẹ. Ọnii okaro, ukhu ne a tuẹ ẹdẹ gha gbe, a na miẹn emwi biọ, emwi bi ima, emwa ni bi ima, emwa ni diẹn ima, emwa ni ke odaro ne ima, ma i wẹ, ke ọ baba, ke ọ ye, ke ọ brother, ke ọ sister, ke ọ vbe iye mwẹ, ke ọtẹn mwẹ, la vbe a tuẹ. Wẹ ne ovbi Ẹdo ne ọ gha miẹn ọmwa wẹ good morning or good morning, ẹo, ọ ma gba, ọ khẹke ne u ya nọ ta. U gha ye gha mwẹ erha ra, u na ye gha mwẹ iye, a rrie agbọn na na ye uwa do ghi vbe mwẹ ẹre emwi dan. Ẹhẹn, do ye vbe mwẹ, u ghi tie erha baba do ukhu ne ima tuẹ. De uwẹ na gele gha re ovbi esesese, u na gha re ovbi Ẹdo, u na gha re ovbi igodo migodo. Iye do ukhu ne ima tuẹ, ọ tama wẹ wẹ, erha iran tuẹ la vbe eze. Iyuẹ, ma ni, mẹ ne iyuẹ, ma tuẹ la gie esan. Ẹhẹn, ukhu bun na miẹn, I khian, ukhu khian do guan kan vbe na, otuẹ ne ima nẹ do tuẹ, ẹ i khian guan kan. Ukhu ne a tuẹ is one of the, ọkpa vbe usun otuẹ ne a tuẹ vbe Ẹdo, ẹ ukhu khin. So, ẹgbẹ hia mwẹ ọghe iran. Ọba mwa, ọ tuẹ la umogun. Vbọzẹ ne ọ na ye vberriọ, umogun, ọba, la umogun, ọnii ọre ẹgbẹ ọba. So, u ma na rẹn ukhu ne uwa tuẹ, u nọ etuẹn ne ọdiọn ra, u nẹ iyuẹ, or u nẹ erha wẹ, baba, do ukhu ne ima tuẹ, a i miẹn ivbi Ẹdo ne ẹmwẹ okhuo. U na miẹn ọmwa, wẹ na gha ovbi Ẹdo, u na wẹ good morning, ọ ma gba, rhunmwuda wẹ ọnii ukhu ne ima tuẹ vbe Ẹdo. Ọmwa ne ọ diọn ọmwa, ẹ a tuẹ ukhu ne a tuẹ. Ọnii ọ si ẹre ne erha itioro na wẹ ọghọ, ẹ a ya rẹn ma nẹ do. Ivbi Ẹdo mwẹ ọghọ, u gha miẹn ọmwa ne ọ sẹ ruẹ, u diguẹ tuẹ ukhu ne a tuẹ, a ru ma wa viọ igue vbe eva ye otọ, u tuẹ ke ọ baba, la vbe a tuẹ, la vbe eze, la gie esan, la gie ewan, la bo, la umogun, la ọbun. Ọnii ukhu ne ọ kan ukhu ne ọ rrọọ. U gha miẹn ọmwa ne ọ diẹn ruẹ, u tuẹ ukhu ne a tuẹ, and ẹ vbe mwẹ ẹghẹ, ẹ i wẹ iye 12 tugberra nẹ, a ghi tuẹ ukhu ne a tuẹ o. U na ẹghẹ ọmwa ni, u ma he miẹn ne uwẹ a de sin, u ma he kha tuẹ, u gha miẹn ọẹn, u ye tuẹ ukhu ne uwa tuẹ. Ọ rhie ma wẹ ọmọ na koko, ọmọ ne ọ mwẹ ọghọ, ẹ u khin. Ọnii ne ọ deba ukhu ne ọ de kan ukhu ne ọ rrọọ. Otu avbe vbe rrọọ ne a tuẹ vbe Ẹdo, ọbokhian, ọbevbaro, ọbavan, ọbota, ọbowa, otuẹ ne ima tuẹ vbe Ẹdo ọre ni khin. Otu eso rrọọ ne a miẹn wẹ ihegbe, a na gba gha ihegbe, a tuẹ egbe. Ọ gha miẹn ọmwa ne uwa gba ihegbe, ọ si ruẹ ne a gba miẹn wẹ otu uwa gba khin, wẹ tin tama ẹn wẹ ọbo owiẹ. Ọnii rre ẹdẹ gha gbe, ọ bọ owiẹ. But u na rẹn wẹ ọmwa ni diẹn wẹ, Ẹdo wẹ aro, a ya rẹn ọka ne ọ ma wo. U na rẹn ọmwa, emwa ne ọ vbe ya kpetan ghẹ Ewemade, Ewemade, Vincent Ewemade, ọ wẹ okpia ne ọ gbe ọmwa, ọ wẹ ọ gha dee, ọ wẹ u mudia, ẹ a na rẹn. Wẹ gha bẹghe ọmwa ne ọ diẹn wẹ, wẹ gha bẹghe vbe aro, wa vbe rẹn wẹ ọna ẹre otu mwẹ, otu okhuo na tuẹ. Deghẹ ọmwa ne uwa gba otu nọ, ne uwa gba si egbe obọ ye osu gbe egbe, a vbe lele ọmwa ne ọ diẹn ọmwa, Ẹdo wẹ obọ ọvbokhan gha huan, ọ i gue ne iwan rrie evbare. A vbe lele ọmwa ne ọ diẹn ọmwa vbe ku, but ne ọ khẹke ukhu, ne otuẹ ne ọ khẹke ne u gha tuẹ, u rẹn wẹ ọ diẹn wẹ, otuẹ ne ọ khẹke ne u gha tuẹ, u gha tuẹ ẹre. Ẹ rhunmwuda wẹ ọ gu wẹ ku, ọ rhunmwuda wẹ, wa vbe gba si egbe obọ, si egbe obọ rre, u do gha ru ẹvbo na miẹn wẹ, u wa miẹn ọmwa ne u rẹn wẹ ọ diẹn wẹ obọ, afa na, afa, ma tuẹ afa vbe Ẹdo. So, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, otu ughughan rrọọ, a gha miẹn, a gha deku ọmwa na miẹn wẹ otu agba khin, uwẹ ọ bọ owiẹ, bọ owiẹ, wẹ te wẹ ne ọ la ukhu na tuẹ rhunmwuda wẹ u rẹn wẹ otu agba khin, a wẹ ọ bọ owiẹ. Ọ na ghi gberra ọdihẹ oge iwe eva vbe odaro nẹ, uwẹ ọbavan, ke oge iwe eva kpa, ọbavan ẹ i ma tuẹ vbe Ẹdo. U na vbe dekun ọmwa ne ọ diẹn wẹ, ọmwa ni u ka miẹn nẹ ne owiẹ, u ka tuẹ okhuo na tuẹ nẹ, u ghi vbe dekun evba van, oge iwe eva vbe tu gberra, u na wegbe dekun ẹre, uwẹ epa dọmọ ọbavan ra, uwẹ ọbavan deghẹ a na miẹn wẹ, u ma vbe tie epa, ma, uwẹ ọbavan ejima, ọbavan ọtẹn mwẹ, ọbavan brother, vbene Ẹdo ye ma tie brother, ọ ma wa miẹn wẹ ọ gha vbe erha vbe iye, ọ na tie brother, wẹ na my brother. Ẹhẹn, we respect, ọghọ ẹ i ye vbene I khin. Ọnii nọ dekan ọghe ọbọ owiẹ ọbavan. U na vbe do vbe ọmwa ne ọ mwẹ emwi ne ọ ru vbe obọ, ọmwa ne ọ winna, ọ gbe irun ra, ọ le evbare, ọ kpe ọkpan, ọ họ ọkpọn, ọ kpolo, uwẹ ẹre ọ be evba ru. Ọnii deghẹ a na miẹn wẹ ọmwa ni, ọmwa ne u kakabọ rẹn egbe vberriọ, de ọmwa ne u rẹn nọ, u rẹn ghe ọ diẹn wẹ, u ma he tuẹ ne owiẹ a de sin, wa ye miẹn wẹ kọ, sister la nene emwi o, ọ be evba ru. Obẹghe nian, erriọ ima ya ru ẹvbo Ẹdo, ọ siẹ na wẹ ọghọ, a ya rẹn ma nẹ Ẹdo. Ọmwa ne ọ ru emwi, ọ gbe irun, ọ kpolo, ọ le evbare, ọ kpe ọkpan, ọ lẹ ẹhiẹn, ọ dunmwu ima, uwẹ ẹre ọ be evba ru, ọnii ọ be emwi na ru, ọre nọ vbe Ẹdo. So, u na vbe miẹn ọmwa ne ọ ke ugbo dee, ne ọ ke ẹki dee, ne ọ ke isi dee, uwẹ ẹre ọ bọ okhian. Ọnii ọ bọ okhian, ne ọ ya khian nii, uwẹ ẹre ọ bọ okhian, erriọ ima ya ru ẹvbo Ẹdo. Ọmwa ne ọ mwẹ ẹki ne ọ ke dee, uwẹ ẹre ọ bọ okhian. Deghẹ a na miẹn wẹ ọmwa ne ọ diẹn wẹ nọ, epa ọ bọ okhian o baba, bọ okhian baba, bọ okhian ye, bọ okhian brother, bọ okhian sister. Ọtẹn mwẹ ọ bọ okhian o, erriọ ima ya tuẹ ọmwa ne ọ ke isi dee ra, ọmwa ne ọ ke ugbo dee, ọmwa ne ọ ke ehe dee, a wẹ ẹre ọ bọ okhian. Deghẹ ima na vbe rhie evbare nẹ, ma na vbe rhie evbare nẹ, ma ni ikpia, ọmwa ne ọ diẹn ima, ẹ i ma tọ na ma, ọ ma wẹ kada. Kada, ẹ i ma tuẹ vbe a rhie evbare nẹ ma ni ikpia, ọnii ọmwa ne ọ diẹn wẹ. Deghẹ ọmwa ni ma na diẹn wẹ, u tuẹ kada, a wa rhie evbare nẹ, a wa kpe obọ, a wa suẹn, a wegbe wẹ suẹn, a wẹ emwi na ru. U na miẹn ọmwa ne ọ diẹn wẹ, u gha rhie evbare nẹ, uwẹ kada. Ọnii ma ni ikpia, ikhuo, iran gha rhie evbare nẹ, iran miẹn ọmwa ne ọ diẹn iran, erha iran, iye iran, etẹn iran ne ọ diọn. Ọ etẹn vbe uwu ẹgbẹ o, ọ etẹn ne ọ sikẹ nọ o, ọ vbe neighbor, that is, emwa ni bu owa sikẹ iran nọ, ẹrẹ ghẹ gbuẹ. Emwa ni bun gua tọ nọ na sẹ, eso a khian ta rẹn wẹ ẹrẹ guẹ, ẹrẹ guẹ, ẹrẹ ghi gbuẹ, ọre nọ, but a khian ta ẹvbo ọghe zaizai, a wẹ rẹ gbuẹ, rẹ gbuẹ ye, rẹ gbuẹ baba, rẹ gbuẹ brother, rẹ gbuẹ sister. Obẹghe nian, ẹrẹ ghi gbuẹ, ẹ a tuẹ, a ta ẹre, ẹrẹ guẹ, ẹrẹ guẹ ọre do, ẹrẹ ghi gbuẹ. Wa khian hurry tae, wa khian fast tae, uwẹ Ẹrẹ ẹgbuẹ, ẹrẹ ẹgbuẹ, erha ima i tuẹ vbe Ẹdo. A na ghi vbe miẹn wẹẹ ota ghi vbe rre nẹ, u gha vbe dekun emwa, ọ ghi ọmwa ne ọ diẹn uwẹ o, ọmwa ne uwẹ diẹn, ọ na ẹmwẹ age, ẹmwẹ, vbe age vbe Ẹdo, ẹmwẹ age. Ẹmwẹ otu, ẹhẹn, ọkhan ne ọ ma, ọ ẹse. Ọ na ẹmwẹ otu, wẹ ọ na di diọn na, ọ i ma diọn, ọ wẹ ọ bota, vbe ẹghẹ ota na sẹ, ọ bota, ẹ i ma tuẹ. Owiẹ, a tu ukhu na tuẹ. Deghẹ a na miẹn wẹẹ ọmwa ni ghe otu wa gba khin, uwẹ ọ bọ owiẹ. Avan, ma i wẹ ọ bọ avan. Ota, ma i wẹ ọ bọ ota. De ọmwa ne ọ busy ne ọ ru emwi, ma i wẹ ọ bọ evba ru. Ọmwa ne ọ ke isi dee, ne ọ ke ugbo dee, ne ọ ke ere dee, ma i wẹ ọ bọ okhian. Erha ima ya ru ẹvbo Ẹdo, erha ima ya tuẹ ẹvbo Ẹdo. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, e video na la try ne u gha re, ọ ka bọ de important. Emwa ni bun ma rẹn, iran ma rẹn, ọ siẹ na na wa miẹn, a bu wa miẹn ediọn mwa, ne ọ diọn wẹ, ne ọ sẹ ne ọ bi wẹ, sẹ epa, dọmọsa, how far, how far na, ẹ o, ọ ma gba vbe Ẹdo, ma i ru ẹvbo erriọ vbe Ẹdo. Ya sẹ egbe ivbi Yoruba, ivbi Yoruba, iran mwẹ vbene iran vbe ya tuẹ, ẹka lẹ o, ẹka sọn o, iran mwẹ vbene a ya tuẹ hẹ. Iran vbe mwẹ nọ khẹke ne iran tuẹ nọ wan, iran vbe mwẹ na vbe tuẹ age mate, iran vbe mwẹ na tuẹ iran re. Emwa ne imẹ wa mobọ rẹn wẹ iran mobọ mwẹ okhuo na tuẹ nian, vbene ivbi Hausa ye. Gberra aboki, sẹnu, sẹnu, sẹnu. So, ivbi Hausa, ivbi Igbo, ivbi Igbo a miẹn ivbi, iran miẹn erha iran vbe owiẹ, iran wẹ, "Papa, good morning. Mama, good morning." Ma i ru ẹvbo erriọ vbe Ẹdo, ma mwẹ okhuo na tuẹ, ma mwẹ otuẹ na tuẹ vbe ẹghughan. Ma mwẹ otuẹ na tuẹ. Ota, vbene I ta sẹ ban, ota rre, ma i wẹ ọ bọ ota. Deghẹ a na vbe miẹn wẹẹ ota ni, u na vbe dekun ọmwa ne u rẹn wẹẹ u khian ghi miẹn vbe ẹdẹrriọ. Ẹdẹrriọ ni, u khian ghi miẹn ọẹn, u tama ẹn wẹẹ ọ khian owiẹ, rhunmwuda wẹẹ maybe owiẹ na khua khian ghi miẹn egbe, a wẹẹ ọ khian owiẹ. Ọ khian owiẹ ma miẹn wẹẹ uwa must miẹn egbe akhuẹ, but wẹẹ u ghi miẹn ẹvbo na, a miẹn egbe fo ne ẹvbo na, okay, ọ khian owiẹ, ọ khian akhuẹ, otuẹ, ẹ i ye vbe ni khin. Ẹ i ye vbe ni khin, ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Otuẹ na tuẹ vbe Ẹdo na, emwi ne ọ kakabọ khẹke ne ima ruẹ nọ. Emwi ne ọ khẹke ne ima ruẹ, ne ima gha tuẹ. Ne a gha do miẹn wẹẹ emwi Ẹdo, ọ ghi do gha wi ọkpọkpa, ọ do gha wi kherhe kherhe, ọ do gha wi kherhe kherhe, emwi ne ọ khẹke ẹre nọ, na ruẹ otuẹ na tuẹ vbe Ẹdo, na tuẹ, ọ khẹke ne ima gha mwẹ ọghọ, ọghọ ẹre a ya rẹn ma ne Ẹdo. U na miẹn ovbi Ẹdo vbene ọ ya ru, vbene ọ ya tuẹ ọmwa, vbene ọ rẹn wẹẹ ovbi Ẹdo ẹre I gele na khin. U rẹn wẹẹ ovbi Ẹdo ne gelegele, ovbi Ẹdo, ovbi esesese ẹre I gele na khin. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ ne ọ ghẹ vbe do tan gbe, ẹre na wẹẹ ne I do vbe erriọ na rre vbe ẹghẹ na, ne ima ya rẹn vbene a ya tuẹ ọmwa hẹ vbe Ẹdo, vbene a ya tuẹ otuẹ na tuẹ vbe Ẹdo. Deghẹ eso ye vbe rrọọ, because Ẹdo kakabọ kpọlọ. Deghẹ eso ye vbe rrọọ ne imẹ ma ye unu kan, u gha ru, u vbe gbẹn ye comment wẹẹ ma vbe tuẹ ọnọna. Ugbẹn ne imẹ vbe wẹ, because ima gba ma egbe emwi, egbe ọre eso rrọọ te I mianmian, egbe ọre te ima vbe mianmian, egbe ọre imẹ ma vbe rẹn. Ọ siẹ ne ima na i tae. So, de eso rrọọ ne uwẹ vbe rẹn ne imẹ ma rẹn, u vbe gbẹn ye comment wẹẹ ma vbe tuẹ otuẹ vbenian na. A ma i tuẹ la Jesu. Emwa eso gha ghi wẹ iran rẹn Osaigbe, a i mu ada diẹn ẹgbẹ. Iran rẹn wẹ iran rẹn Osaigbe, iran do a tuẹ la Jesu. A i miẹn la Jesu, la Mogun, la Bo, la Ni, la Giesan, la Giewan, otu ukhu, ughughan, ẹgbẹ tuẹ. U na vbe a tu ukhu ne uwẹ tuẹ ban, ọmwa ne ọ ma te vbe rẹn wẹ ẹgbẹ irẹn, ẹ, ukhu wa ghi vbe tuẹ, ọ do gbe ọkọnyọn, ọ do wegbe ya wẹ, "I, ukhu ni u tuẹ a, eo, ẹgbẹ mwẹ o." Ọ si ẹre ne ima na mwẹ ukhu na tuẹ vbe Ẹdo, na miẹn na ya rẹn ẹgbẹ ọmwa, ọ gu ẹre a ta wẹ, "Ọmwa ni, ẹgbẹ mwẹ nọ, ẹgbẹ ruẹ nọ ma, ọ ma rhie ma wẹ ovbi erha vbe iye wa khin, ọ wa kpa wa kere ọ, but ẹgbẹ ruẹ nọ rhunmwuda wẹ ukhu ọkpa ẹre uwa i tuẹ." Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, u gha rẹn, ọ vbe ne imẹ ma ye unu kan, I ye unu kan okhuo na tuẹ, I ye unu kan ọbo owiẹ, a na gha re otu, I ye unu kan ọbo owa, vbene a tuẹ ọmwa na do vba vbe owa, wẹ ne ọ ke isi dee, ọmwa ne ọ ke isi dee gha dekun ọmwa ne ọ rre owa, ne ọ ke isi, ne ọ rre owa ni wẹ ọbo khian o, wẹ ne ọ ke isi dee wẹ ọbo owa, ọbo owa miẹn wẹ, wẹ ma ye rhọkpa wẹ rre owa, ọbo owa ọre nọ. So, deghẹ eso ye vbe rrọọ ne ima ye unu kan, ima i te ye unu kan ọbo owa na sin. Deghẹ eso rrọọ ne ima ye unu kan, lahọ, u ghi vbe gbẹn yọ, ne imẹ vbe rẹn, egbe ọre ima rẹn, egbe ọre te imianmian. So, ọre nọ Ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Emwi ne ọ khẹke nọ ne ima rẹn vbene a ya tuẹ hẹ vbe Ẹdo. Wa wa vbe miẹn emwa eso nian, iran Ẹdo, rhunmwuda wẹ iran wan vbe Ẹdo, emwi hia ne ima ta vbe Ẹdo na hia fẹẹrẹ, iran ghi vbe tae. Ọ vbe ma, ma i gu iyọ wẹ, ovbi Ẹdo wa i na tuẹ la gie esan hẹ, ẹo, ma i gu iyọ, emwi ne ọ maa nọ. Emwi ne ọ maa nọ. So, Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ne ima rẹn vbene ọ khẹke, otuẹ ne ọ khẹke na tuẹ vbe ẹghẹ ke ẹghẹ, ne ọ khẹke na tuẹ vbe owiẹ, avan, ota, asọn, otu ughan ne ọ khẹke na tuẹ, ne ima rẹn, ne ima miẹn eke na vbe gha tuẹ, ne ima vbe na vbe a ma emọ ẹre, emwi na rẹn a ma emọ ẹre, emwa eso, iran ma rẹn, so iran vbe sẹtin ma ẹvbo iran re. So, ọre nọ Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ne ima hia ke odẹ ke odẹ hia, ne ima ma emọ otuẹ ne a tuẹ vbe Ẹdo, so that iran gha vbe rẹn ya gha tuẹ vbene ọ khẹke. Wa ru ẹse Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ru ẹse o, Osanobua ne ọ deba wa. Lahọ, e video na, ọ kakabọ wa important, lahọ ne u gu mwẹ gha re, rhunmwuda wẹ emwa ne ima vbe na gha tuẹ hẹ ne iran gua gha tuẹ, u gu mwẹ gha re, wa vbe a mwẹ emwi ne uwa vbe gbẹn, gu mwẹ vbe gbẹn yọ, ne imẹ vbe ruẹ, a gba gagegbe, mẹ a vbe ma wẹ, wẹ vbe ma mẹ, Ẹdo wo obọ na, sa mẹ kpe obọ na, obọ na i sa kpe obọ na, ẹre ọ obọ ya ihuan. Wa ru ẹse o, Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ru ẹse ne ọ ru ne uwa ghi vbe uwa, ọbẹdo gha tọ kpẹre, ọbẹdo gha tọ kpẹre, isẹ.